Пии аймаандағы Табат аалдағы Протасов харындастар, ӱс аҷа-туңма, крестьян-фермер хониин 1991 чылдох тӧстееннер. Пу тусха теере оларның хоныхтары илееде алға парыбысхан. Ортыны Александр Протасов тынағға парыбызып, орнына оолғын Дмитрийні артыс алған. Тамах-чыы тартар туста ағаа полызарға удаа кил парыбысча. Оларның прай 750 гектар чир. Пӱӱл 300 гектарда кӧзче салылған. 450 гектарда тізең сула. 16 августтаң сығара оларның хыраларында комбайннар кӧлізі иртеннең орай иирге теере тохтабинча. Пӱӱнгі кӱнде ікі техника кӧзчені кизіп маң чоохтанча. 3 тонна кірчеткен бункерге тамах табырах тол парча. Пір кӱнде 50 тонна тамах складсар тартылча. Пӱӱл урожай чахсы сыхханда, руль кистіне одырған иреннернің тоғынарға даа кӧңнілері чахсы. Урожай мағат пӱӱл. Иртеннең сығара пазапчабыс. Орайға кире. Ну, ещё урожай пӱӱл. Тіген чыл сайах полған. Пу чыл ещё пише. Кӧнер ле мағат турза, маңнанапчабыс. Піди мағат полза, хынығ тоғынарға. Хайди-да, а піди сайах полза, хайди-да майхын чығыбыс. Пӱӱнгі кӱнде Протасовтар чирлерінең 200 тонна кӧзче чыылған. Анаң аны тартып, Пии паза Асхыс аймаандағы мал тутчатхан фермерлерге сатчалар. Пылтыр хурух чайғы полып, тамах чахсы сыхпаан, 1 гектар чирдең 10-15 центнер тамах алыл турған. 450 гектардаң прай 700 тонна кӧзче паза сула чыып алғаннар. Пӱӱл часхыда тарығ тузында ӱрен паза сӱрткі аларға ахчанаң сидік урунған. Че аны пӱгер оңдайлар таап, тамахты тузында тарирға маңнанғаннар. Салтарлар даа хомай нимес. Пірее 80-ға, наверное, чағын полар. А чӧ кӧп халды ба? Прай пістің 750 гектар. Пастағызын кӧзчені, я, осханбыс. Аның тос кӧзчені, тос соланы. В основном піс комбикормға ла. Сағам за Протасов фермерлернің чахсы кӱннер турчатханда тамахты чідірік чох алып аларға маңнан халар пӧгін турча. Кӧзчені тоозыбызып, соланы кизерге чапсынарлар. Іди тоңастығларны, чир тоғыстарны октябрь айға теере тоос саларға кирек полар.